Mayap a yabak pu karing sabla. Magrosaryu tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pangasamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pamanyubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli yu pu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos king ligaya, ing pamayuli na banua ding anghel kang Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli yu pu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, antimong Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumung mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keni tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga masampat a atian mu. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi nga paintuliran a bangnan ing pengaku ning Ginu ming Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugod, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu naman Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Siklaud tamu pu ngeni, ban pangadyan ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus ne iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayang lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Errol Blaine Nogoy, a makatuknang Malpitic, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Johara Doliete, a makatuknang Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king July 24, 2022, a maganap king San Agustin Parish, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Raymar Garcia, a manuknangan San Jose Malino, Mexico, Pampanga, at Miss Jamila Marie Nicdao, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king July 20, 2022, a maganap king Parokya de San Jose, San Jose Malino, Mexico, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Pasibayu pu, mayap a yabak, kaniting banal a misa, iyabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Piña Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Mrs. Estela Dongca, Rolando and Emily Norne, Arnold and Joscora Luge, Alfeo and Antoinette Dongca, Nicomedes and Jocelyn Dongca, Herbert and Arcel Dongca, Eliezer and Jocelyn Dongca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Order of the Ultimum Honorem, Luz Angeles, Raymond Montemayor, Lino Yalong, Renzo Guevara, Jonel Antonio and family, Joseph and Rosalia Surla for their 27th wedding anniversary, and Reynaldo and Fe Miranda, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Demandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Jonathan and Jel David, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, and Yang De Jesus. Para king aldo ning kebaitan da ri Ila Gabriel Galang, Donna Lugtu, and Nathan Montemayor. Para king malagwa at kapaldanan nang Brendolyn Doliete, John Paul Robinson, Asuncion Canlas, at Marites Paruli. Para king kaladua da ri Florencia Agustin, king fourth death anniversary, king second death anniversary nang George Cunanan at Eleuterio Nicdao. Iuli no sana king maligaya ning kapatad tang meyangu na bie, lalung-lalu na ring kaladua da ri Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Nicolasa, Teresita, Susan, Aguinaldo, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Roger, Roger Gomez, Ursula, Raquel, Luz, Pedro, Adelina, Esther Jimenez, Francisca, Juanita Segundina, Among Mar Miranda, Among Bong Gopez, Javier. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing 14 a Domingo ning karaniwan a panaun. Anting metung a familia, ikanta taya pu ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatipun ta king dulang ning Ginu ban pagmasusyan anting metung a balayan, iting banal a Eukaristia king ka-14 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Panagkat na ning Ginu, itamu itang 72 a tutubud na, ban ing keyang presensya panamdaman da ding sabla. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pa't panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Itangan pu miyagnan-agnan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, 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 Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ligaya, ligaya, ligaya king Dios king kakatas-katasan, at keng yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Dios, mayupayang Dios, malugud a Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, awitan keka ligaya. Ginu Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami. Ika pu ing Ginu, ing kabanal-banalan, ing kakatas-katasan, Jesucristo, Kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, king pangabangun nang ibat king kamatayan ning kekang Anak, mibait ing bayung bie. Ing pibatan nang pamaylasa, binalik na ing kapanayan king metung a yatung migmanang kamatayan. Ipaintulut mung kapilan man e na ke asilu ning kasalanan, kapamilatan ding alang ulagang pangaku ning lilipas a tula. Gawan mu kaming parating kasanmetung mu, ban mipabanalan ing tula mi at munye bie ing lugud mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makisanmetung kayu king tula ning Jerusalem, magsaya kayu keya, ikong sablang malugud kaniting siudad. Makisanmetung kayu ngeni king keyang tula, ikong sablang menangis para keya. Ikatula yu ing pangasaplala na, anting bingut king salu nang indu na. Ngana ning Ginu, iyatad ku keya ing alang anggang pangasaplala, ing pibandian da ring bansa, magus keya anting ilug a e kakati. Mengari ya king bingut a pasusuan nang indu na, kikilalanan na at sesesen king mitmung lugud. Nung makananung pamatulan ne ning metung a indu ing keyang anak king salu na, makanyan da kang pamatulan at pasayan king Jerusalem. Potang akit mu nang mapalyari iti, tumula ya ing pusu, pasiknangan na ka, at dinan masanting a pamikakatawan. Abalu mu kanita, king aku ing Ginu. Sasaupan ku la retang mamintu kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikayung sablang melalang. Dalit kayu king ikaligayan na ning keyang lagyu. Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang dapat. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Arap mu ding sabla samba la, dalit lang kapurian keka, at king lagyu mu. Meko keni at lawan yu ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutad da ring tau. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Ing dayat malat gewa nang mamala, inya mekalakad la libutad na ding taung kekatamung pipumpunan. Mesaya tamu uli na niting keyang depatan, ya ing magari king alang anggang upaya. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Ikong sablang ating takut king Dios, ume ko keni at makiramdam kayu. Ibalita ku kekayu ing sablang depatan na kanaku. Purian ye ing Dios, uling ing kanakung dalangin e na tinggian, at lugud nang e kukupas, kaku e na kelingwan. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Para kanaku, ing bukud mung apagmaragul ku, ya pin ing krus ning Ginu tamung Jesucristo. Uling king kapamilatan ning krus na, ing yatu mete ne kanaku, at aku mete na ku king yatu. Alang mamaliwa ulaga nung ing metung a tau mesirkumsisyun ya o ali ya. Ing bukud mung matimbang, ya pin ing iya, metung yang lelangan a lubus nang mibayu. Ing kapayapan at pakalulu ning Dios manatili sa karing sablang tutuki kaniting tuntunan, at karing sablang bibilug king Israel a keyang balen. Kaybat na niti, e na ku sa miragdagan a kasakitan ibat kaninuman. Sapat no ring biuk a atyu king kakung katawan, ban makilala king aku, alipan na kung Jesus. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo manatili sa kekayu ngan, ikong kakung kapatad. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Magari sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo, at ing kaganapan ning keyang amanu mamale kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing Ginu memili yang 72 lalaki at tinubud nong tidwa-tidwa, ban munta nong mumuna keya king sablang lugal a puntalan na. Sinabi na karela, ing palutan dakal, dapot ding papalut ditak la mu. Ipanalangin yu king makibandi king palutan king parala yang dakal a talapagobra, barang tipunan ing keyang pupul. Lumakad kayu. Aku tutubud da kayu antimong tupa, busal da ring asung gubat. E kayu magdalang pitaka o suput pipaglimus o sandalyas, at e kayu tuknang-tuknang mamuge kabang dalan. Kapilan man a lungub ko king metung a bale, sabian yu pa mu, kapayapan king bale nga iti. Nung ing makatuknang karin malugud ya king kapayapan, manatili keya ing kapayapan. Nung ali ne man, ibayu yu ing binye yung kapayapan keya. Manatili ko king bale a tanggap kekayu. Mangan kayu at minum king nanumang iyampang da kekayu. Uling ing magobra, mangaintulid ya king upa. E ko lipat-lipat tuknangan. Nung munta kayu king isanu mang balen at tanggapan da kayu, mangan kayu king yapag da kekayu. Pakayapan yu la ring masakit karin, at sabian yu karela, ing kayarian ning Dios malapit ne kekayu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita king kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Ini pung milabas a bulan, ing Hunyo, medyu busy kami, kaming pari. Bakit? Kasi pu, tegunan mi la deng ordinasyun da, dening migpari, dening bayu tamung pari. Anam la pu deng bayu tamung pari king mabilug a arkidiosesis. Kilala yu pu? Kilala yu la? Ika, kilala mu la? Manuan ku kekayu e. 2 months ago, e wari pu, panyaus na la ning commentator. O reni pu ring ume miordinan anting pare, ngana. Nung atin ko pung balung nanumang sumbagal, mag-report kayu king kura paroko. Ala naman mu linapit kaku, ne pu. Pero nung e yu balu, buri nang sabian, kabud na kayu lulub pisamban. E ko lalawe ketang bulletin board. Kasi anggang ngeni atsu la pa pu detang litratu ra karin, ne pu. So, meyari na pu ing ordinasyun da, anam la pu reng me-ordain. Balu yu pu kasi, ikami potang mag-attend keng ordinasyun, e mu itang makikigayo-gayo kami karin. Ali, nune, ikami mismu balamu, we are renewing our own ordination, e pu. Pota mu akit me lumakad, ay, akit me sakab, akit mu ing kaul-kaul, nang sabian mu, balamu nyang aku. Atandanan ku nyang aku, nga mu pu kanu. O yan ing kekaming daranasan. Aliwa mu yan, ing kai, uling miyabe ke pung pari, yayaliwa ing kekaming comments. Ngana pu nining metung a kasiping ku, lawen mu reng bayung pari ngeni, ngana. Dinan lo, ngaku. Pangayanakan da ne, ngana. Wa pin, ngaku, pangayanakan da. But then I realized, kasing edad ku la mu nyang ma-ordain ku. I was also 25 years old anyang ma-ordain ku, ne pu. Nya sabi ku, Brads, ali, e la anak. Metua ta na mu, ngaku. E wari pu makanyan. Neng kai, ay, isip mu, oy, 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 lawen mu reng pulis, nga mu, pangayanakan da na reng pulis ngeni. Lawen mu reng mestra, pangayanakan da na reng mestra ngeni. Lawen mu reng sales lady, pangayanakan da na mu. Pero you realize, ali, talagang makanyan la edad den. Ita mu na ing metua. Anya isip mu, anak-anak la mu. Metung ya kareng meging comments ita at pikatulan mi kanita. Kaybat, misan naman ordinasyun, keni pu king Mawake, kasiping ke pu ing klase kung pari. Kilala ye pu siguru, tang paring madadamonyos. Ya mung Steve, ne pu. Tang kaklase ku. Sung migmisa ya keni, ala neng gewa nune panyira na ku, ne pu. Ngeni ak pang manyira kaya. Siping ke pu, sige. Atsu la pu kaul-kaul, ne pu, uma ning kapayapan, aro, uma, uma. Oneng ing tradisyun mi, tang pekalas, deng mi-ordinan a kaklase na, ila pu ring kumaul kayang katataulian. Anyang mikaul na la, Diyos ko, moment, ne pu. Aba, daramdaman ke isiping ku. Siguk-siguk ya. Kalawe ku. Ikiak kata, ngaku. Kalawe ku, ikiak ya pin. Kaybat ngana kaku, o, maka-touch, ngana. Kaybat linawe na ku, tutulu na ku naman palalwa. Umasika man, kikiak ke, sura mu pa mu, ngana kaku. Ay, bukeng tampalingan, ne pu. So, o, ita pu, maka-touch, uling balamu mibabayu keka ing pangapari mu. Napun pu, atin da ku mang in-attend, e ne man keni me-ordain, Guam ya me-ordain. Pero, Kapampangan ya, tau ya magalang. Mig-Thanksgiving Mass ya pu keti. Kilala ye pu i Father Edgar Calma. I Father Edgar Calma, taga keti ya. Linwal yang malambat, pilang banwa? 17 years. Bayu na pu sindu ing pamagpari na. Mesambut ne. Me-break na pu ing record na. Itang napun, 19 years ne pu. Linwal ya, pero after 19 years, karin ya pu mibalik. Nya nga mi kaya, samalan mu nang magmisa nang magmisa. Ditak nang pinandit, mag-retire na ka, nga mi kaya. Uling atyu ne keng edad. Kaluguran kung kapatad, apun anang migsalita keng Thanksgiving speech na, "What took me so long? 19 years bayu ku mibalik," ngana. Because of fear, tatakut kanu. Nanu ing takut na? Pane na kanu sabian keng sarili na, "E, para kaku ing pamagpari. Makasalanan ku," ngana, "marinat ku. E ku pwede keng pamagpari, maragul ku kasalanan." O, ita pane na sabian. Nanu pa? Malulula ya kanu king bie na metung a pari. King obra na, keng obligasyun na, keng responsibilidad na. Nya sabian na, "E ku keng pamagpari," ngana. Mengatas deng mengatas a posisyun keng keyang corporate world, keng obra na. Pero his life seems to be meaningless. Balamu ala yang akakit kabaldugan. Until finally, in his prayer life kanu, bigla-bigla linub kaya, it dawned on him, na balamu ating migsalita ngana sinabi, "O William, papagparian da ka mu. E ku pa solo ing misyun ku keka." Balamu sabian na kanu ning Apung Ginu kaya, "Tangu ka mu, gawan da ka mung tete ning grasya ku. Tangu ka mu, gawan da kang alulud ning grasya ku bang kanita miras karing aliwa. Gawan da ka mung balamu, nanu ini, balamu mediator, ne pu. Bang kanita miras ing grasya ku karela." Anya kanung tinggap na ita, "Wa pin," ngana, "obra na pa rin ning Apung Ginu. Ya pa mu rin ing magobra, instrumentu ku mu. Ya pa mu rin ing manaral. Aku, ibie ke mu ing sarili ku, and I will cooperate with him." O ita pu kanu ing keyang meging realization. Kaluguran kung kapatad, o ini ngeni ing kekatang ebanghelyo, agkat na la at tutubud na la ing 72, ne pu, kasakit ing pamagpari. Neng kaya pu arapan ko reng knights e. Ning magpari kekayu? O, metung la reaksyon den. Anti la mu kalang akakit, ne pu. E la ngan bisa. Dapot deng anak siklaud la kanaku, "Magpari ka ne, magpari ka ne," nga mu. Maswelu na ka sung ating adwa, atin nang uke ka. Aku sabian kareng pengari da, "Sese nyo pu. Pangadi yo reng bukasyun da," ngaku. Kasi pu nyang misan, tilinapit, mag-aral ne siguru ita, atin neng isip. "Magpari ka ne, Itong," ngaku. Sukat linawe na ku. Tsaka na ku linawe babo at lalam. Kaybat ngana, pekapiling-piling na, ne pu. Medyo me-insultu kung bagya. Bakit? Balamu ing sabian na, "Sumigpari ka, maging kalupa ra ka." "Ay ba?" ngana. Kasakit, ne pu. Pero atin pa mu ring makibat. O reni keng banda kung kaili. Ila reng atsu seminaryo ngeni ren. E la pa mipukpuk. Uling sung mipukpuk la rin, tauan la. Bisa ko pa. Aro mipaglalawe la, balamu e no bisa. Ginu ku. O yan pu, kaluguran kung kapatad, tutubud no ring 12. But not all of us, ne pu, e gana-gana itamu ngan miras keng misyun ning pangapari. Pero ing misyun will continue. The mission will always be there. Itamu ngan ing ausan na ning Apung Ginu. By virtue of our baptism, we are configured to Christ. King kapamilatan ning binyag, miyagum tamu, milauk tamu kang Kristo, ban maging kawangis na, ban itamu ngan maging tagapagdala nang Kristo king mabilug a yatu, ne pu. Anya pin, we are the representative of Jesus. We represent our Lord Jesus to others. Tandanan ye pu ita, lawen ye itang salitang ita, maralas tayang gagamitan, represent. Keng eskwela, sung inaus de, "Ocampo Aymard," nasabian ku, "Present," ngaku. Atsu ku, ne pu. Pero to represent, atin kang gagawan present, ay ala ken, ya pin ing Ginu. You make Him present before others. Nya represent, ne pu. O yan ing amanuanan ning Apung Ginu kekatamu. Now that He is sending us, we have to represent Him. Gawan tayang atsu ing Apung Ginu. Nukarin ka pa man. Keng kang pibale-bale, pakit mu, i-represent me, gawan meng present ing Apung Ginu king bale mu, king familia mu. Keng obra, gawan meng present ing Apung Ginu keng obra mu. Kareng taung akakasalamuha mu. Keng eskwela, gawan meng present ing Apung Ginu keng eskwela. Keng komunidad, anti kanine, palto me at ipakit me ing Apung Ginu. Makananu? King kapamilatan ning mismung sarili mu. You make Jesus present in your own presence. kareng balang pangayatsu mu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. At tuturu na kekatamu, makananu tayang a-represent. Makananu kanu, ngana kening ebanghelyo, tutubud da kayung anting tupa, busal da ring asung gubat. Na ing sasabian na ning Apung Ginu kekatamu, atin e tanggap kekatamu. Potang masyadu yang mayap, magmayap-mayap ya yan, ngara reng aliwa, ne pu. Balamu, tupa ka, asung gubat la. Potang sabian da kekang, "Eh, balamu mu ninu yang malinis," ngara keka. Neng kayi nung magpakakayap ka, magpakasalese ka, detang meisane ketang e makaying masanting a dapat, pamarokan da ka pa. They will not welcome you, ne pu. Even as priest, neng kayi daratang yan. Wa tutu, potang atsu ing pari, "Among," ngara, titirintin no ngan deng e gana-gana. Ngara pin keti Kapampangan, manyaman ing pari. Uling usung dintang ya kanu ing pari, agyang lulukub ya ing manuk, matino la ya. Ale? Uling atsu ya ing pari. Pero e naman e gana-gana, neng kayi pu daratang ketang puntung, atsu ne naman ing pari ngayan, ngara. O kaya potang magmisa ka, dakal kayung magmisa, o yan na naman, makatundu ya yan e, ngana. O yan, neng kayi daratang yan. Not everybody will welcome you. Not everybody will accept you, ne pu. Mengari kang tupa, busal da ding asung gubat. Nanu ing kadua? Ing kadua nang turu kekatamu ning Ginu, unload, ngana. Nung ing Ginu yang daralan mu, dapat milulan ya keka. Oneng nung kamu ka, makananu yang milulan ing Apung Ginu? Mengari king metung a saken, alimbawa, agyang pang pick-up ya yan. Nung manyake ka keng gulut, dakal ka sake, nung ala yang laman. Pero nung kamu yang laman, makananu me pangilulan ing sasake mu? Ala na. Anya pin o yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu, let us unload ourselves. Nung loaded ka, ala neng lugar ing Apung Ginu keka. Lako mu ing basura ngayan, lako mu ing trash ayan, lako mu ing e gana-gana keka. Pota e mu itang loaded ka e. Overloaded ka pa, ne pu. Kailangan mung idayu ing e gana-ganang iyan, bang kanita, milulan ya ing Apung Ginu keka. Bang kanita, malagwa meng gawan present kareng aliwa. Malagwa reng panamdaman ing pangayatsu na keka. O ita ing kadua. Nanu ing katlu? Siyempre, nung lululan ya keka ing Apung Ginu, kailangan magkapilit ka king kalinisan. Magkapilit ka na pane kang maluluglug. You always purify, you always cleanse yourself. Ale? Mengari ya mu pu alimbawa, miglutu ka. Crispy pata, nyaman na, ne pu. Kingwa me ing bandehado. Na ing pakawit mu keng bandehado. Malinis ya. Pota galang mengayali ka, bukan ya. Nanang gawan mu, luglugan me pa e. Kaybat meng liglugan, kumakapambasa no kaya paper towel, pakapalangyan me pa. Uling nung ali, sung atin yang ditak mu mandanum yan, kumunyat ya ing crispy pata mu, ne pu. Anya pin pakalinis-linis me, bayu me biling crispy pata. Crispy pata ya pa yan. O ing Apung Ginu pa kaya? O ika pa kaya? Alimbawa, pekadilu-dilu mu, pekalimarid mu, ne pu. Mig-scrub ka, migegana-gana ka, at saka pekapabanglu. Kaybat, mabiblas ka. Ing makasadyang imalan, basan ya. Sulud mya. Sulud mya. Ali me, ne? Pekalinis-linis mu, tang kay manyulud kang marina, tabasan. E ne man maselan ing Apung Ginu. Sulud ne pa mu rin, pero itamu mismu on our part, marine ta naman kaya. Ale? Marine ta naman kaya. Anya magkapilit tamu, lilinisan ing sarili tamu through confessions, through sacrifices, at magkapilit tamung e gagawang makarinat at makadungis king pangatau tamu. Bang kanita, potang tanggapan taya ing Apung Ginu at ilulan taya, makapaglulan yang masalese kekatamu. And when we encounter other people, sana akit da, panamdaman da, at ing presensya ning Apung Ginu, tune yang mabie-mabie keka. O yan pu ing hamun na ning Ginu, e mu kekaming pari nune kekatamu ngan. We are the 72, ngana ning sambuhay. As one of the 72, sana we will fulfill our mission We who were configured to Christ in baptism, sana ngeni, as we live our faith, akit da, panamdaman da, atyu ya ing Ginu, ing kayarian na, because we bring Jesus to people whom we encounter daily. O yan pu ing panagkat na ning Ginu kekatamu. Na potang atyu tamu, akakit da, aliwa na i maymay. Ngana pin San Pablo, "It is no longer I who lives in me, but Christ who lives in me." Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli ya mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Antimo ing inawad nang Jesus kekatamu, manalangin tamung miyabe-yabe king Ginu ning palutan, ba yang paralang dakal a talapagobrang tumipun king keyang pupul. Ngata ngan pung manalangin, ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu paintulut mawala ing pupul, uling kailangan da ka. Parala kang dakal a talapagobra king kekang palutan. Inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu paintulutan minalub ding kekang tiburan, uling kailangan da ka. Kambilan mu la laban karing lalapit a asung gubat, inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu paimburisan ding kaluguran ning kapayapan, agyamang e ra balu ing kailangan da ka. Pagkaluban mung kapayapan ding karelang pibale-bale at bansa, inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu kakalingwan ding masakit, uling kailangan da ka. Pakayapan mu la at dinan sikanan mamusan king karelang krus, inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu paintulut ing ding komunidad ming Kristiana maging lugal lang pisasalikutan a makakulung king karelang sarili, uling kailangan no ning yatu. Bustan mung makabuklat at matulang tanggap karing sabla, inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyaun a bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pagkaluban mu keng sikanan milapit king kayarian mu karing sablang bisang makiramdam king amanu ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, ipaintulut mung iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at dala na keng lapit king bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu. King keyang pamaylasa, mikabus kami king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inia ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na king kapanayan, ding pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari. manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka migit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, kapilan man sana e ke magkulang babie kapurian keka, para king kaganapan ning bie at kaligtas ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. First Sunday pu pasibayu, anya kakatuk kaming pasibayu karing kekong pusu, lalu na karing kekong bulsa, para pu king second collection karing kekatamung magpari, deng seminarista pung atyu king kagulutan ku. Makabakasyun la pu kanini, pero by end of July or early August, lungub no pung pasibayu king seminaryo. Ing pung main fund da, pasalamat ku pu palang maragul, uling anyang last month, June, ing pung karelang second collection, sinampa neng 10,000 plus. Anya, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan, palakpakan taya pu ing sarili tamu. Medyo maragul pung bagya ing pamangailangan, lalu na pu opening of classes na naman kanyan. Ing pung main fund da reng anak tamu keng vocations, ya pin pu itang Ala-alay. Atatandanan ye pu ing Ala-alay, sung November, mangabit tamu pung tumba keni, at balang bale atin la pung sobre para karing karelang meyangu bie. Detang limus a reta, ila pu ring pinaka-bulk a pondo na ning Vocations Committee. Pero mamabut la pu reta neng kai 110, 120, maragul-dagul na la rin. Oneng, darakal la pu reng seminarista tamu. Anam na la pu. On a regular basis, tatanggap la pung tsa 4,000 a month. So, 6 times 4, 24. Mayna ku pu keng math. 24,000, ne pu. So, nung 24,000 ita, atin kang 100 plus, e di apat yang bulan ing Ala-alay mu, ne pu. Kanya pin ining second collection a ini, ya pu ing pandagdag karetang kekatamu pung pondo. Medyo e pa mu rin pu sasapat kasi deng aliwang sources of fund na ning kekatamung vocations, one is misang mete. Pota pung ating misang mete, atin pung collection. E la pu munta keng paring Matabaren, neither keng PFC, ali la pu. Diretsu la pu ren vocations fund. Kasal, ala pa pu. Ala pa pung mete, ala pa pung kasal, ne pu. Kaybat, misang eskwela. So pung migmisa la reng kekatamung estudyante, keng private, ay, keng elementary, o kaya keng high school, deta pung collection da, lungub la pung vocation funds. Oneng ala pa pung misang eskwela. Anya pu, mag-rely tamu mu ketang Ala-alay, ampo pa keng second collection, which is not enough. E ya pu sasapat. Anya pin pu ngeni, mag-appeal kami by next month, king saup da pu ring Our Lady of Charity, Ladies of Charity, mag-launch kami pung amanuan dang pledges for seminarians. Actually pu, atin nang makanyan e, neng kai abut de kak, Mong, para kareng magpari, Mong, makanini ya para kareng magpari. And then we put them keng vocations. Pero ngeni pu, buri taya sanang institutionalize, ne pu. Na atsu la deng kekatamung benefactors a mamie pledges para kareng seminarista a panimunan da ding Ladies of Charity. Lumapit tamu pu karela, kilala tala pu ren. Makananu ini? Agpag keng agyu mu. Nung bisa kang dinalan ing bulan, ne pu, nanu ya ing dinalan ing bulan? Siguru pigrakal miyang mekatapat, ale? E ka magrakal makatapat a beses pumuntang palengke, atin kang aibie dinalan keng Vocations Committee, ne pu. Pwede ya pu ing dinalan, balang bulan babie kang dinalan. Pwede pung 500, ne pu, balang bulan babie kang 500. Pwede pung 10,000. Ala yata, bisa keng 10,000. Kasi nandin, pwedeng dinalan, tatangu la. Pwedeng 500, meritak la rin tatangu. 10,000. E no bisa, ne pu, pero bibiru ku mu. Agpang ketang agyu tamu, ne pu. Dinalan, pekamababa ya pu ing dinalan. So, imaginan mu, nung ating dinalan a mig-pledge, atsa dinalan, magkanu ya kanta? 10,000, ne? At least sigurado na ing 10,000 mu a month. Kasi pu, anam la pin deni, tsa 4,000, bulan-bulan, papalual ya pu ing vocation funds, 24,000. Pwera pa sung opening of classes, kasi mas maragul ya pu ing babayaran da. Nya, nung talagang buri taya pung maging seedbed na ning vocations ing parokya tamu, ing mayap a pastul, suportan taya pu ing vocations fund tamu. Bang kanita pu, maengganyu la rugu ring anak, kabi ku pin nandin keng omilya, e biru-biru ing magpari. Ita mu mang financial concern, mababawas na keng pamisip da, at mag-focus da la keng pamag-aral, maragul na pung maragul a bage ita. Ne pu, o ita na ing kasaupan tamu karela. Rest assured, pangadi da katamu deni seminarista. Ne? Opu kanu, malamlam la pa. So, dakal pung dakal a salamat keng suporta yu keng Vocations Fund, kekayu ngan pu a sinaup, dakal pung salamat. Deta pung bisa keng pledges, pakikitan tala pu reng Ladies of Charity o kaya keng opisina. Salamat pu. Talakad tamu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana. Gawan tayang present ing Ginu king bie. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.